Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады вертолет Ирыстоны хӕхтӕй раласта хъыгдӕрд чи баййӕфта, уыцы альпинисткӕйы. Чызг альпинистты къордимӕ ссыд Хъазбеджы хохы цъупмӕ ӕмӕ дӕлӕмӕ цӕугӕйӕ йӕ къах ныццавта. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады республикон управленийы пресс-службӕйы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй вертолетӕй альпинистты къорды цурмӕ бӕндӕны руаджы ӕрхызтысты ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ систой уӕлӕмӕ чызджы. Уый фӕстӕ йӕ дохтыртӕ бахӕццӕ кодтой республикон клиникон рынчындонмӕ. Альпинистты къорд иннӕ архайджытӕ дарддӕр сӕхӕдӕг Хъазыбеджы хохӕй цӕуынц дӕлӕмӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, туристтӕ ӕххуыс кӕй сӕ хъӕуы, уый тыххӕй фехъусын кодтой абон райсомӕй. Сегодня спасателями Северо-Осетинского ПСО совместно с авиацией МЧС были проведены спас-работы на вершине Казбек. Благодаря слаженным и быстрым действиям спасатели авиации пострадавшего спустили в рекордно быстрые сроки. Пострадавшая доставлена в лечебное учреждение.